Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bargabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi APA 10, Kabupaten Sijunjuang, dan mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Taruih binatang! Taruih! Batai! Batai, batai! Aduh, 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 ai! Jalan, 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 jalan! Batai, batai! Bajarang tibo siko ko. Dicupang, dicupang, kacang cupang bawah, ya. Ayo, itu nah. Itu dia adik. Dia siko aja. Aniang sandiri, kok nampak deh. Lah. Ih, lamak sudah kacang sanak. Di bawah, di bawah, di bawah. Yo, ikan liak malinteh. Ah, subarang, subarang. Nah. Taruihlah. Oi! Wah, binatang! Oi! Batai, batai! Ba, jalan, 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 jalan. Oi! Lapeh ka bawah. Sagadang goni bantaan. Model tadi je kajadiannyo. Awak ka ambiak kamera, nyo lah tibo. Batunduah sajo anjiang lai. Lai. Tu, rancak-rancak suaro anjiang kian tu. Yo. Katonyo nah, batua-batua suaro anjiang kateh tu. Gadang-gadang tu suaro tigo. Ah, tu atur urang nah. Lah sore sakian basosoh, urang ndak bara lai dunsanak. Kandiak sabana banyak. Ha, ko jak tadi nyo alun pulang dah. Ha, ko, ha, ko pulang ciek. Ha. Mari. Ha, mari. Ko lah dah. Latiah. Yo, dunsanak, mako barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.